Yawhan a laika daw kaba 1 kaji 29 kaw na 34 du hkra. Hpang shani e Yesu shi hpang de sa wa ai hpe Yawhan hkap mu nna, yu mu, Karai Kasang a sagu kasha, mungkan ga a shut hpyit mara la kau ya ai wa rai nga ai. Nye a hpang e du sa ai wa gaw, nye a shawng e arawng aya kaba ai wa rai nga ai. Kaning rai nme law nga yang, shi gaw nye a shawng e nga nga sai wa rai nga ai, ngu nna ngai tsun ai wa gaw, ndai wa nan rai nga ai, ngu wu ai. Shi kadai re ai hpe ngai n chye nngai, rai timung, ngai du sa nna hka hta kashin kamun jaw nga ai lam gaw, shi Israela masha ni a man e dan dawng chye chyang wa na matu rai nga ai, ngu wu ai. Dai hta kaga, Yawhan sakse hkam let, Wenyi gaw sumsing lamu de na hkru du zawn yu hkrat wa ai hpe ngai mu se ai. Dai Wenyi shi a ntsa e nga nga ai. Ngai shi hpe n chye nngai, rai timung, hka hta kashin kamun jaw na matu ngai hpe shangun dat ai wa ngai hpe tsun ai gaw, kadai wa a ntsa e dai Wenyi yu hkrat wa nna nga nga ai hpe nang mu ai rai yang, dai wa gaw Chyoi pra ai Wenyi hta kashin kamun jaw na wa rai nga ai. Ya ngai mu sai rai nna, ndai wa gaw Karai Kasang a Kasha re ai hpe ngai sakse hkam we ai, ngu wu ai. Kaga masha ni hkrung nga lu na matu, na a asak hpe jaw kau na matu jin jin rai na kun? Yesu gaw na a matu dai hku galaw ya lai wa sai. Nang hkrung nga nna asak lu la na matu, shi a asak hpe wudang ntsa e jaw kau ya sai. Yesu hpe bai chyeju htang ai hku nna, nang hpa hpe jaw kau sai kun? Yesu a malai tai nga ai matsan mayan ni hte n ra sharawng ai ni hpe atsin sha karum na matu nang myit yu ai kun? Anhte hta ngai hte ngai hkum ngu ai myit masa nga nga ai. Ngai hpe shawng ngu ai myit, kaga masha ni a hkam sha lam hta ngai hkum hpe shawng ngu ai myit masa hte ka-up da ga ai. Rai tim, Yesu gaw shi hkum nan hpe shawng myit ai, anhte hpe shawng n myit ai rai yang, shi a asak hpe wudang ntsa hta manu jahpu jaw kau na n re. Yesu gaw anhte a kabu gara ai shiga hta Yawhan Baptista tsun ai hte maren, mungkan a yubak mara ni hpe la kau ya ai Karai Kasang a sagu kasha rai nga ai. Ndai Yesu a jahtum na hkungga jaw ai lam hpe hpa mung n galaw ai sha, matsan mayan ni hte n ra sharawng ai ni hpe n karum ai sha, malap kau ga. Anhte gaw shanhte a matu gade kaji tim, manu n dan ai rai tim, kaja ai lam langai ngai galaw ra ai, hpa majaw nga yang, dai gaw anhte a lit nan rai nga ai. Matsan mayan ni hte n ra sharawng ai ni hpe nang karum na rai yang, nang galaw lu na kaja ai lam ni hpe myit yu u. Matsan mayan ni hte n ra sharawng ai ni hpe nang galaw daw jau ai lam gaw, nang Yesu hpe galaw daw jau ai lam rai nga ai. Matsan mayan ni hpe nang karum ai gaw, Yesu hpe karum ai lam rai nga ai. Matsan mayan ni hte n ra sharawng ai ni hpe hka hte malu masha jaw sha ai gaw, Yesu hpe karum ai lam rai nga ai. Matsan mayan ni hpe atsin sha jaw ya ai karum shingtau lam hpa rai tim, Yesu gaw nang hpe lam amyu myu hku nna bai jaw ya na hpe galoi mung hkum myit tsang nga u.